bameze nk'abakobwa ngaho hepfo barwanya n'ingari no mu kuvuga no mu gusokoza no mu kugenda umunsi umwe twagiye ku soko leta turasoma leta namufashe ibintu byo ngaho ku rusengero habaye umwembe yari yambaye ubu hari maraso ko turasoma niko ndamufasha arenganye cyane mama wavuze ati uyu mudamu yari azi ko byaraturana kandi ariko hari wanjye ngo ni umudamu yari azi bari wanjye yaruka mu kwa muganga abaganga barabura iminsi bavuga ati ibyo ni ibitsi bimeze nk'abakobwa iyo amaboko ameze nk'abakobwa amaze ibyo rigenda byigeze gushikacho mwiye kubagaraza Imana none ibintu n'ibiti kuandemye nk'abakobwa ariko yaje kwimenya mu nyuma yuko ari ubugome bw'Imana tukumitira muri ko hariya muri ko mucogihe tukumitira muri ko tuza muri ko ngo bene data dusanga abakoloni basaze dusanga basaze ati we Shimana kuja kuranga gatanu ati we murabona wapi muvuye ati tuko turagenda i Burundi sari tuvuye ari oya yamaze kubara bari bindi bintu mwese inwani niyongere bene data inwani niyongere imirare kandi batangurumwe barafotora fotora cumi ati genda hariya uragaruka bonde barafotora hariya nidari muto kuri ubu shitse barafotora bakuganishe kweli uriya burashira hariya acara kuko ari wa mbere mu batini kone muwande hari na gatini yari yambaye ko baronje bagomye kuvutura afana kirindira imbira uyo mumana aretse kubyara ni murekareka Nduwimana nimubwire muti habaye Nduwimana haleluya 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 yagucyo kubera ubugome bw'Imana kugira kugeza ubwato kuri kose harimo ubugome bw'Imana amen. Sifa kwa Mungu. Amen. Dasha kabla masengesho iyo mwijuru ikurondera umuntu akuheka mu kibazo cyawe. Hallelujah, hallelujah. David say you come with you yarabaye ibintu atari kwigirisha
hari mu byovuga ngo reganinga reganinga areka ntabwo atiwe uyo mutarabona